Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: усутә визитла Аԥсны иаҭааит Урыстәыла афедералтә еизара алахәылацәа. Иахьа Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара шықәс иалагеит. Адунеи аҿы еицырдыруа италиатәи афирма «Сан Марко» адәқьан Аҟәа иаатит. Усутә визитла Аԥсны иааны иҟоуп Урыстәыла афедералтә еизара алахәылацәа. Иахьа асенаторцәа идикылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Убасгьы имҩаԥысит Жәлар реизара анапхгареи адепутатцәеи афедералтә еизара ахаҭарнакцәеи реиԥылара. Аицәажәарақәа дрылахәын Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аделегациа анапхгара азиуеит Урыстәыла афедералтә еизара атәылахьчареи ашәарҭадареи рхеилак аиҳабы, Аԥсны Жәлар реизареи афедералтә еизареи русеицуразы акомиссиа ацхантәаҩы Виктор Озеров. Атәыла ахадеи асенаторцәеи реиԥылараан ирылацәажәон Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра анагӡашьа. Я рад вас приветствовать у нас здесь, в Абхазии. Думаю, те отношения, которые выстраивались все эти годы, очевидны и полезны, и мы хотим продолжения этих отношений. Сделано немало за это время, и думаю, что процесс развития этих отношений и в сфере законодательной, военной, экономической, социальной сфере будет иметь место продолжение. Ну, для нас важно было подписать и реализовывать тот документ, который был подписан 24 ноября 2014 года. Те соглашения, которые вытекают из этого документа, прорабатывались и абхазской, и российской стороной. Есть определённые вопросы, которые нужно решать, и решать где оперативно, где быстро. За это время немало сделано. Вопросы, связанные с темой социальных вопросов, по вопросам, связанных с проблематикой пенсионного обеспечения, вопросы, связанные с заработной платой отдельной категории бюджетников, мы практически все эти документы провели, и по нашей стороне все эти материалы прошли через парламент. Практически мы готовы начать работы по этим вопросам. В части, касающейся военной составляющей, правоохранительной, есть материалы, которые уже прошли соответствующую ратификацию. Это работа Генеральной прокуратуры нашей и Российской Федерации. Проведены все процедуры по кабинету министров. Они уже практически на стадии завершения. Это материалы по информационно-координационному центру, отдельной группировке войск, которая должна быть уже практически, тоже, значит, оборонный контур, который мы всё время озвучиваем. Ну и вопросы пограничного сотрудничества. Здесь тоже уже практически все материалы готовы. Я надеюсь на то, что вся эта задача будет в ближайшее время закончена и решена. Виктор Озеров иҳәеит ҩ-ҳәынҭқаррак ирыбжьартәыз аиқәшаҳаҭра алшара ҿыцқәа шаԥнаҵо аусеицуреи аицхыраареи рзы. Встреча с вами произошла действительно в исторический для наших государств день, 24 ноября прошлого года в Бочаровом ручее. Я тоже присутствовал в зале, когда вы с Владимиром Владимировичем поставили подпись под договором о союзничестве и стратегическом партнёрстве. Слышал те слова живьём, которые вы и наш президент сказали при подписании. Я думаю, что это тот политический ориентир для законодательных и исполнительных ветвей власти наших государств, которые в рамках этого договора должны пройти свой путь. Поэтому вот одна из задач нашего приезда к вам в Абхазию — посмотреть, как сегодня идёт подготовка тех документов, о которых вы сказали, которые вытекают из этого договора. Имҩаԥысит убасгьы Аԥсны Жәлар Реизара анапхгареи Урыстәылатәи асенаторцәеи реиԥылара. Мы готовы разговаривать открыто. То, что нас волнует, то, что нас беспокоит, наверное, то же самое будет и с вашей стороны. Урыстәылатәи асенаторцәа ирҳәеит аиԥыларақәа шрымаз атәылахьчареи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәеи ашәарҭадаратә маҵуреи рҟны ишрылацәажәоз анапызҵарҩран иҟоу аиқәшаҳаҭрақәа. Аиԥыларақәа рнаҩс Виктор Озерови Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Даур Аршбеи ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵеит. Асенаторцәа Аԥсны рыҟазаара иалагӡаны убасгьы ирҭааран иҟоуп Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа русбарҭеи абжьбатәи аррбазеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәыла аԥыза-министр Дмитри Медведев идиныҳәалеит имшира. Иахьа уи 50 шықәса ихыҵит. Ҳҭоурых адаҟьа хадақәа руак шәара шәыхьӡ иадҳәалоуп Аԥсны ихьыԥшым, исуверентәу ҳәынҭқарраны азхаҵара. Гәахәара унамҭарц залшом Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рыҿиашьа. Ноиабр 24, 2014 шықәса рзы аиҩызареи аусеицуреи рзы Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара напы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра ҳаизыҟазаашьақәа аҽаҩаӡарак ахь икылнагеит. Ҳара активла иацаҳҵоит аиқәшаҳаҭраҿы иарбоу еицаҳзыфеидоу аусеицура ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Дмитри Медведев имшира идиныҳәалеит Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб. Шәара шәнапы зҵажәжәаз Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵаразы аусԥҟа иалнаршеит аԥсуа жәлар милаҭк аҳасабала реиқәырхара. Иналукааша ҭоурыхтә хҭысхит Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылареи аҿиареи рзы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Имҩаԥысит Урыстәылатәи Афедерациа арегионқәеи аобластқәеи рнапхгаҩцәа ралхразы абжьыҭарақәа. Абжьыҭарақәа ирылҵшәаны Нхыҵ Уаԥстәыла ахадас далхуп Тамерлан Агузаров. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба идиныҳәалеит Тамерлан Агузаров Ареспублика Нхыҵ Уаԥстәыла ахадас иалхра. Аԥышәа змоу аҳәынҭқарратә усзуҩы, апрофессионалтә напхгаҩы, ареспублика иазыԥшу аиҭакрақәа шәара ишәыдырҳәалоит шәыуаажәлар. Аԥсны азҿлымҳауп ареспублика Нхыҵ Уаԥстәылеи иареи рыбжьара аизыҟазаашьақәа рырҿиареи рырҵаулареи. Агәра ганы сыҟоуп, еицаҳзыфеидоу аусқәа рыхәҭахьала ҳаимадара иҵегьы аҽарӷәӷәап ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵала аԥыза-министр Артур Амқәаб даҭааит Нхыҵ Уаԥстәыла. Уи ахада ҿыц Тамерлан Агузаров атәыла ахадас иҟаҵара иадҳәало аус нагӡатәқәа аҽрылархәразы. Аԥыза-министр Артур Амқәаб Уаԥстәыла иҟазаара иалагӡаны ашәҭқәа шьҭеиҵеит Беслан ақалақь аҿы иҭахаз ахәыҷқәа ирызку абаҟа амҵан, дырԥылеит иҭахаз ахәыҷқәа ранацәа. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара шықәс иалагеит. Астудентцәеи алекторцәеи ирзыԥшу аҿыцрақәа маҷым. Уажәшьҭарнахыс алекциақәа ирылагалоит асааҭ 9 инаркны. Уи иадгыло шыҟоугьы, аҿыцрақәа згәы иамыхәоз еиҳа еиҳахеит. Ауниверситет ахадара агәра ҳдыргеит ауадаҩрақәа зегьы шаамҭалатәу. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Сынтәа атәыла аҵараиурҭа хадахьы раԥхьаӡа акәнаршьаҿы еихыргеит 800-ҩык астудентцәа. Аԥсуа литература акафедра аиҳабы Диана Аџьынџьал иазгәалҭеит даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ирыдыркылаз астудентцәа рхыԥхьаӡара шырацәахаз, урҭ реиҳараҩык аԥсуа сектор алызхыз роуп. Сынтәа иарбан факультетзаалакгьы зехьынџьара еиҳарак аԥсуа секторқәа рҿы иаҳа абитуриентцәа рхыԥхьаӡара рацәан. Ихымԥада, ҳара издызкылозгьы, гәахәарыла исҳәар сҭахуп, ҳәарада, иуԥылон иԥсыҽқәазгьы, аха иаҳа абызшәа иазҿлымҳахан, иаҳа рхы аус шадырулоз убартә иҟан. Егьыс даҽакгьы иазгәасҭар сҭахуп, афилологиатә факультет аҿы, аиаша шәасҳәап, абри 20 шықәса рыҩныҵҟа абри аибашьра еилгеижьҭеи сынтәаҟара аҿар ҳзымаац. Еиҳарак зегьы ақыҭақәа рҟынтә иакәын. Зынӡа ауниверситет аҿы аҵара рҵоит 3000-ҩык инарзынаԥшуа аҿар. Ари аҵара шықәсазы ирзыԥшу аҿыцрақәа маҷым. Уажәшьҭарнахыс алекциақәа ирылагалоит асааҭ 9 рзы, аха убри аан 6 рыбжанӡа зегь хыркәшахароуп ҳәа агәра ҳдыргеит. Уи зегь зыхҟьо ауниверситет аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьцо ауп. Акорпус В аҟны аҵара рҵон 1000-ҩык инарзынаԥшуа афилологиатә, аекономикатә, абиологиа, агеографиатә факультетқәа рыстудентцәа. Аус зуа ахәҭақәа рҿы аудиториақәа астудентцәа зегьы ирызхартә еиԥш иҟам. Убри инамаданы рхы иадырхәарц ргәы иҭоуп ашьаҭатә кафедрақәа, аҭҵааратә институтқәа. Уаҟа имҩаԥгалахоит алекциақәа рыхәҭак, аха уигьы апроблема аӡбара залнаршом. Арҵаратә процесс иахьарнахыс 9 рзы ҳалагалоит. Уаанӡа 10 рзы ҳалагон, нас араионқәа аҟынтә иаауаз зегьы рзыҳәан иаҳа иманшәалазар ҟаларын, аха уажәтәи аҭагылазаашьа иҟалаз иабзоураны асааҭ 9 рзы ҳалагалоит. Насгьы ара ҩ-сменак ҳәа акәым, аха дара алекциақәа гәыԥқәак рҿы иаҳа заанаҵ иалаго, егьырҭ агәыԥқәа иаҳа ихьшәаны иалаго, убыс еиԥш иҟаҵаны, асааҭ 6 рыбжазы абарҭ алекциақәа зегьы хыркәшахартә еиԥш, абас еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥаҳҵар ҳҭахуп. Ас еиԥш еиҭаҵуа аграфик шьақәыргылан астудентцәа иақәнаго адыррақәа роуларц. Арҭ рҩызцәа аҿыцрақәа згәы иамыхәоз астудентцәа маҷҩым. Еиҳарак ауадаҩрақәа зызцәырҵуа аҳҭнықалақь аҿы инымхо роуп. Сара ара Аҟәа сынхоит, сара исзымариоуп, аха сара соднокурсникцәа, сара аҵара сыцызҭо, харантә иаауеит, араионқәа зегь рҟынтәи. Убри азы даараӡа ирцәыцәгьоуп, асааҭ 7 рзы транспортгьы ыҟаӡам, уажәы убри азҵаара аӡбара иаҿуп. Ишыжәдыруа еиԥш, асааҭ 6 рзы аӡын ихәло иалагоит, шьҭа атранспортқәагьы маҷхоит. Уи азы сара хаҭала шәазҵаауазар, акресмин еиҳа иалысхуеит аҩбатәи аасҭа. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы аҵара алагон асааҭ 10 инаркны, уи атранспорт аҟамзаарагьы иадҳәалан. Астудентцәа ианаамҭоу изхаломызт ауниверситет ахь. Уажәшьҭарнахыс аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, иҳәеит ауниверситет аректор ихаҭыԥуаҩ Виктор Маланӡиа. Уи агәра ҳиргеит арҭ ауадаҩрақәа зегьы шаамҭалатәихо. Аха убри аан акорпус аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анхыркәшахо атәы аҳәара уадаҩуп. Сима Аргәын, Роберт Ломиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәатәи аԥхынтәи акурорттә сезон Аԥсны еихьӡарала имҩаԥысит. Еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭаауаз аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәан. Уи иабзоураны аҳәынҭқарратә биуџьет иалагалоуп ахашәала маҷымкәа. Аԥсны злеицырдыруа аҭыԥ ԥшӡарақәа руак аҿы иҟан ҳкорреспондентцәа. Аԥсны иаауа аԥсшьаҩцәа зҭаауа аҭыԥ ԥшӡарақәа ируакуп Аҟәатәи аботаникатә баҳча. Сынтәа 45% раасҭа еиҳауп ҵыԥхтәи аҭааҩцәа рхыԥхьаӡара аасҭа. Аусзуҩцәа ирҳәоит, мышкы зқьҩык раҟара анаауазгьы ыҟан ҳәа. 5000 хкы инареиҳаны ахьеиҭаҳау аботаникатә баҳча аԥшӡара уагәыланамхаларц залшом. Аԥсшьаҩцәа ирҳәоит, аҭалараҿы иршәу 200 мааҭ адуцәеи 50 мааҭ ахәыҷқәа рзи дара рзы ишыуадаҩым, избанзар араҟа рыла иабоит зеиԥшыҟам аԥшӡара. Дара рҽазыршәоит ираҩмыжькәа абаҳчаҿы иҟоу адунеи еиуеиԥшым акәакьқәа рҟынтә иаагоу аҵиаақәеи аҵлақәеи рҭыхра. Аҭааҩцәа рзы еиҿкаауп хаҭала аботаникатә институт аусзуҩцәа имҩаԥырго аекскурсиақәа, аиҭаҳәарақәа. Иреилдыркаауеит иарбанзаалак аҵиаа ҭоурыхла иахьазҳауаз, иахьынтәааго уҳәа. Аекскурсиа мҩаԥазго аҵарауаа, акандидатцәа, адокторцәа, даара иҵауланы мҩаԥаргоит, сааҭк ицо аекскурсиа. Иааиуа интерес кны азҵаарақәа ҟазҵо рацәоуп. Ҵыԥх аасҭа сынтәа иаҳа иаҭаау рацәахеит, 55 000-ҩык аԥхын иаҭаахьеит. Аботаникатә институт аусзуҩцәа абаҳча ацқьара иахылаԥшуеит. Аԥҟарақәа еилазго рзы иарбоуп 1000 мааҭ ахараԥса. Абаҳчаҿы есааира издырҳауеит ара еиҭаҳау аҵиаақәа рыхкқәа. Убас сынтәа Санкт-Петербургтәи аботаникатә баҳча аҟынтә иааган аӡаҿы изызҳауа ашәҭ. Абри аибашьра аамышьҭахь иаҳцәыӡны иҟан. Сынтәа Питерынтә ажәла аагеит. Маи азы еиҭаҳҳаит, уажәы, уажәшьҭа ашәҭрагьы иалагоит. Уахынлоуп иара анышәҭо. Интерес змоу уахынла иааны инҭырхуоуп, ашәҭ даара иԥшӡоуп. Викториа Региа иахьӡуп. Аботаникатә баҳча аиҳабыра излаҳарҳәаз ала, сынтәа 7 миллион мааҭ иреиҳаны аҳәынҭқарратә биуџьет иаларгалахьеит. Ԥхьаҟагьы иҟоуп аԥсшьаҩцәа Аԥсны иадзыԥхьало аԥхарра зцу ҭагалантәи амзақәа. Амра Амҷыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа иаатит адунеи аҿы еицырдыруа италиатәи афирма Сан Марко амаҭәахәқәа ахьырҭиуа адәқьан. Уаҟа ахыбрақәа рыҩныҵҟеи адәахьала изырԥшӡо аргыларатә аалыҵқәа цәыргахоит. Убри инаваргыланы Сан Марко Аԥсны ахаҭарнак анаплакы Елит Стори ишәыднагалоит ҷыдала италиатәи амаҭәахәқәа аус рыдызуло ауасҭацәа. Италиатәи азауадқәа ргәыԥ Сан Марко адунеи аҿы еицырдыруеит зхаҭабзиара ҳараку аалыҵқәа ҭзыжьуа ракәны. Азауадқәа аус руеит адунеи еиуеиԥшым акәакьқәа рҟны, анаплакы иамоуп аҭиратә дыргақәа фба. Аԥызара ааннакылоит ашәыгақәеи адекоративтә маҭәахәқәеи рҭыжьра ахырхарҭаҿы. Сан Марко аҟазацәа ахшыҩзышьҭра азыруеит рнапы иҵыҵуа аалыҵқәа. Урҭ иԥсабаратәу амаҭәашьарқәа ирылырхуеит, убри аҟнытә ауаҩы игәабзиара ԥырхага арҭаӡом. I nostri prodotti li vendiamo in paesi dove c'è tantissimo Иҭҳажьуа аалыҵқәа даара ибзиоуп. Урҭ ҳҭиуеит атәылақәа жәпакы рҿы. Иаагозар Дубаи, уаҟа даара ишоуроуп. Араҟа аасҭагьы ишоуроуп. Ҳаалыҵқәа убасгьы иаҳҭиуеит, шәара шәҿеиԥш, аҳауа ацәаакыра ахьыҳараку атәылақәа рҿгьы. Убасгьы Италиеи Аԥсни еиԥшуп амаҭәахәқәа рхархәара. Иҳамоу алабораториа аҭҵаарақәа мҩаԥнагоит аалыҵ ахаҭабзиара аиӷьтәразы, ара ишәымоу аҳауа иақәшәо аҟаҵаразы. Аилахәыра Сан Марко ахадацәа руак Пиетро Џьеремиа Аԥсныҟа дааит хаҭала Аҟәа адәқьан аартразы. Иара аҭыԥантәи аус ицызуа иҩызцәа аҳамҭақәа рзааигеит. Рнапы зларкыз аус аҿы аманшәаларақәа рзеиӷьеишьеит, иҳәеит, иганахьала еснагь адгылара ишақәгәыӷуа. Италиатәи асас изгәеиҭеит ҳтәыла аԥшӡареи асасдкылареи дышхырхыз. Ҿыц иаатыз адәқьан аҿы ишәыдыргалоит зхаҭабзиара ҳараку арԥшӡагақәа, ашәыгақәа, ахҟьагақәа, аҷабгақәа. Иара убасгьы иалышәхырц шәылшоит хкы рацәала ишәыдыргало Венециатәи ашьыхгақәа. Убри инаваргыланы араҟа аус руеит ҷыдала Москва Сан Марко аҟазацәа рҿы аҵара зҵаз ауасҭацәа. Урҭ ацхыраара шәырҭоит шәыҩны арԥшӡара иадҳәалоу азҵаарақәа рҿы. Венециа ақалақь хазына, ақалақь ҟаимаҭ иамоу аҳауа цәаакыреи Аԥсни иахьынӡанаӡааӡо даараӡа иақәшәоит, иашьашәалоит иҭнажьуа амаҭәахәқәа зегьы, ахҟьагақәа, аҩычақәа, иҭнажьуа зегьы ҳара ҳклимат, ҳара ҳҳауа цәаакыра. Убри азыҳәан ҳара ҳауаажәлар Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо инхо зегьы гәыкала, гәык-ԥсыкала, гәаартыла ааԥхьара раҳҭоит. Абра ҳсалонқәа акык-ҩбак Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа иаартны иҳамоуп. Сан Марко адәқьан ашәқәа аатит аидгылара амҩаду аҿы. Уи иаҭаауа ирзыԥшуп илыԥшаахо аргыларатә маҭәахәқәеи ахаҵгылара бзиеи. Есма Џьакырԥҳа, Алексеи Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәаша сентиабр 18 рзы адырраҭара аминистр иахь азҵаара далахәуеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Сериков. Иашьаша ицо аефир аҟны аминистр шәара шәызҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит. Убри адагьы есԥшьаша ахәылбыҽха асааҭ 6 инаркны 7-нӡа Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа аколоннада аҿаԥхьа шәара ишәылшоит аминистр иахь шәызҵаара аҭаҩра. Иашәышьҭло шәзызҿлымҳау зҭак шәоурц шәҭаху азҵаарақәа. Уажәы аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Ажәа иаҳҭоит уи ахҳәааҟаҵаҩ Адгәыр Гәымба. Аҟәа араион Гәыма ақыҭан имҩаԥысит Аџьыптә Триал ҳәа изышьҭоу азы аиааира захьӡыз раԥхьаӡатәиу аицлабрақәа. Ари аекстремалтә спорт хкы еиҿыркааит автоклуб «Аиааира». Ацхыраара ҟаҵан Аԥсны авиаҭәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи Аҟәа ақалақь Ахадара аҿар аспорти рызҵаарақәа рзы аилакеи автоеилазаара «Джипи Сочи» рганахьала. Аицлабра аартра далахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Как оказалось, здесь совершенно без нашего участия нашлись ребята, которые организовали джиппинг без нас. За что вам, друзья, спасибо. Первое, что я спросил, поскольку мы как государство в этом участии на первом этапе не принимали, чем мы можем быть полезны, на что Сергей Никитченко нам ответил, что уже не мешаете, если не мешаете, уже хорошо, что я принял, друзья, как шутку. Аицлабра иалахәын Аԥсни Урыстәыла Аладатәи ахәҭа рҟынтәи 15 машьына инарзынаԥшуа. Урҭ ирзылхыз амҩа еиҳа иццакны ианысыз аиааира игеит. Уи Аҟәа ақалақь ахьӡала иқәгылоз Борис Тарасиани Валери Асланиани зықәтәаз автомашьына УАЗ акәхеит. Аҩбатәи аҭыԥ ргеит Анри Лашәриеи Џьонуа Асҭамыри, ахԥатәи Вадим Агрбеи Руслан Баумани. Урҭ зегьы рмашьынақәа рзы ирыхәаша аҳамҭақәа рыҭан. Аԥсны ашьапылампыл ачемпионат ахыркәшарахь инеиуеит. Ари амчыбжь имҩаԥысуеит аҵыхәтәантәи 18-тәи аиқәшара. Иарбан командоу Аԥсны иачемпионхо еилкаахоит ҳазну амчыбжь азы. Макьаназы алҵшәақәа шьақәгылоуп абас: актәи аҭыԥ аҟны игылоуп Афон, аҩбатәи Аҟәатәи Нарҭ, ахԥатәи Гәдоуҭатәи Риҵа. Афон аҵыхәтәантәи ахәмарраҟны Гәылрыԥшьтәи Спартак иаиааир, иалшоит ҩынтәны Аԥсны ачемпионхара. Аҟәа ихыркәшахеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Рубен Делинан игәалашәара иазкыз апкьаҭ асразы жәларбжьаратәи атурнир. Иара еиҿкаауп Аԥсны апкьаҭ афедерациеи Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи рыбзоурала. Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Рубен Делинан ихьӡала аҳәынҭқарратә турнир мҩаԥыргоижьҭеи хышықәса ҵуеит. Сынтәа уи рхы аладырхәуеит Аҟәатәи, Гәдоуҭатәи, Гагратәи иреиӷьӡоу ахәмарыҩцәа қәыԥшцәа. Иалкаатәуп араҟа раԥхьаӡа акәны дшалахәу Москватәи аобласт аҟынтә иааз апкьаҭ асҩы. Аԥсны апкьаҭ афедерациа ахада Ҭамаз Абӷаџьаа иажәақәа рыла, ари атурнир зыхьӡ аху Рубен Делиниан иааӡамҭацәа Аԥсны адагьы аҳәаанырцә акырџьара еицырдыруа иҟоуп. Это человек, который действительно вложил и свою судьбу, и свою жизнь в воспитание наших детей, которые добивались не маленьких, а больших результатов не только на абхазских кортах и за пределами нашей Родины. Спасибо ему огромное. Память о нём остаётся до сегодняшнего дня. Дети с большим удовольствием участвуют. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аспорт аҟәша аиҳабы Жана Занҭариа атурнир дазааҭгыло илҳәеит хаҭала дшылдыруаз зыхьӡ наиҳәо азыҟаҵаҩ. Уи адагьы далацәажәеит иара апкьаҭ асра иԥсҭазаара шадиҳәалаз, иааӡамҭацәа гәык-ԥсыкала дышрызныҟәоз. Дҳаԥшаар ҳҭахызҭгьы аҩныҟа ҳцомызт, ҳишьҭаланы абрахь апкьаҭ асырҭахь ҳаауан, лҳәоит лара. Ари азыҟаҵаҩ даара дазыҟаҵаҩ бзиан, ҳдыруазҭгьы кыр ҵуеит, ус еицаҳуахьан иареи сареи акыр шықәсақәа ирацәаны. Абри иара хәыҷы данихәаԥшлак, ҩажәа хәыҷы даумго, акорт ахь абри дысҭахуп, атеннис даласҵарц аниҳәалак, дихәаԥшын, ҩымш ракәын ииҭахыз, уаҳа иҭахӡамызт. Нас ус иҳәон, атеннисра илҵуа, илымҵуа. Азыҟаҵаҩцәа ражәақәа рыла, ари атурнир аҟны аиааира згақәаз ахәыҷқәа Аԥснытәи еизгоу акоманда иахыԥхьаӡалахоит. Ҩаԥхьа Урыстәыла имҩаԥысуа атурнир рхы рыладырхәыр алшара роуеит. Атурнир аӡбаҩ хада Саид Бебиа ахәыҷқәа разыҟаҵара далацәажәо иҳәеит, ус еиԥш атурнирқәа рҟны изныкымкәа аиааира згахьоу аԥкьаҭ асыҩцәа шҳамоу. Убас ахәмарҩы қәыԥш Софа Магакьан ааигәа Урыстәыла имҩаԥысуаз атурнир аҟны аԥхьахәра аанылкылеит. Лара иазгәалҭеит уи зегь зыбзоурала азыҟаҵаҩцәа шракәу, уи азы иҭабуп ҳәа ралҳәоит. Даара угәы иахәаратәы иҟоуп лассы-лассы Аԥсны имҩаԥысуа атурнирқәа аҳәаанырцәтәи аспортсменцәа рхы ахьаладырхәуа, уи ҳара аԥышәа бзиа ҳнаҭоит, лҳәоит лара. Иазгәаҭатәуп Аԥсны иҟоу аерманцәа рдиаспора ахьӡалагьы ахәыҷқәа агәалашәаратә ҳамҭақәа шранаршьоз. Адиаспора ахаҭарнак Сурен Герселиан иҳәеит, даара дшеигәырӷьо аҭаацәа рхәыҷқәа аспорт абзиабара ахьыддыркуа, ахәыҷқәеи урҭ рзыҟаҵаҩцәеи ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьеит. Ҳарзааҭгылап атурнир алҵшәақәа. Аҭыԥҳацәа рыбжьара актәи аҭыԥқәа згақәаз иреиуоуп Рена Ӡаӡариа, Мариа Оҭырԥҳа, Разана Губаева, Енола Ӡаӡариа. Арԥарацәа рыбжьара аиҵбыратә категориаҟны аиааира игеит Гагратәи аԥкьаҭ асыҩ Ерасҭ Агрба. Егьырҭ ах-категориак рҟны даиааит Подмосковиатәи аспортсмен Марк Архиерейски. Аԥсны Олимпиатә еилакы ахада Валери Аршба дидикылеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы адунеи зегьтәи ачемпионат аҟны ақәыԥшцәа рыбжьара аиааира згаз Асланбек Гәарамиеи иазыҟаҵаҩ Ҭемыр Џьапуеи. Аиԥылара иалахәын абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩ Баграт Хәытаба, Аԥсны зхы иақәиҭу ақәԥара афедерациа ахада Рашь Хәытаба. Адныҳәаларақәа рыдагьы аиԥылара алахәцәа ирзааҭгылеит егьырҭ азҵаарақәа. Аԥсны Олимпиатә еилакы ахада Валери Аршба иҳәеит, ҳара ҳзы акыр шаҵанакуа иахьатәи аамҭазы адунеи зегьтәи ачемпионатқәа рҟны Аԥсны ахьӡ цәырызгаша ақәыԥшцәа ахьҳамоу. Иара Асланбек изеиӷьасшьеит ақәҿиарақәа, уи адагьы иҳәеит, ақәԥара амаха-ашьаха ӷәӷәа адагьы ахшыҩзышьҭра зҭаху аспорт хкы шакәу. Абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба Аԥсны ахада иҭабуп ҳәа иаиҳәеит ари аспорт хкы иаиҭо ацхырааразы. Аиԥылара ахыркәшамҭазы Олимпиатә еилакы ахьӡала Аслан Гәарамиеи иара иазыҟаҵаҩ Ҭемыр Џьапуеи иранашьан агәалашәаратә ҳамҭақәа. Иахьа 12 сааҭи 10 минуҭки рзы Аԥсны ашьхарахь адгьылҵысра ҟалеит, уи анырра Аҟәанӡагьы иааӡеит. Адгьылҵысра амчхара 2 инаркны 3 балк рҟынӡа иҟан, ашьхарахь 4 балк инареиҳаны ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, ҳҭалеит амчыбжь ҿыц, уи иацзааит агәалаҟазаара бзиа. Шәнапы злашәкуа аусқәа қәҿиарала инашәыгӡааит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, амчыбжь алагамҭеи анҵәамҭеи рзы ақәа леилоит. Уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракы. Убри иабзоураны ҽынла аамҭала аԥҭақәа хылоит, аха ақәа леиӡом, уахынла ақәа леир алшоит. Аҳауа ԥхарра акәзар, маҷк илаҟәхеит, ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит, аҳауа ацәаакыра ҳаракуп, аԥшаласра маншәалоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибха уахынла 14, ҽынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит, Ԥсҳәы уахынла 12, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аҳауатә лашәақәа рыда, Лаҭа иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 23 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 26 градус. Тҟәарчал уахынла 16, ҽынла 23 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 20, ҽынла 26 градус, Гәылрыԥшь уахынла 21, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит, аҳауатә лашәақәа рыда. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 21, ҽынла 26 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом, Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 26 градус, Гәдоуҭа уахынла 21, ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Афон Ҿыц уахынла 22, ҽынла 28 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 21, ҽынла 27 градус, амшын аӡы аҟәандара шыҟац иаанхоит, 27 градус рҟынӡа, ацәқәырԥара аԥсыҽуп, 65 сантиметр ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, шьыжьнаҵы амшын аҟны ацәқәырԥара мчыдазар, иааиуа амшқәа рзы ақәа леиӡом. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.